بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. الحمد لله. Хастам бу вай Далла. نحمده, цунна хастам бу вай, ونستعينه, цуьнгара гӀо доьху вай, ونستهديه, цуьнгара нисдар доьху вай, ونستغفره, цуьнгара гечдар доьху вай, ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. АллахӀ Делаца ларло вай, вай дегӀах хьайолуш йолу вон Ӏамалах. من يهده الله, Дала ша нисвинарг, فلا مضل له, и тилало цхьа ма вац, ومن يضلل, ша тилвелла хилларг, فلا هادي له, и нисво цхьа ма вац. أشهد أن لا إله إلا الله, тӀаьхьа тешалла до кхин Дела ца хиларх АллахӀ воцург. وحده, ша цхьаъ волуш, لا شريك له, шен декъашхо а воцуш. وأشهد, юха ас тешалла до, أن محمدا, баккъал Мухьаммад, عبده, Делан лай хиларх, ورسوله, цуьнан элча хиларх, أرسله, Дала и ваийтина, بالهدى, нийсо яхьаш, ودين الحق, бакъдин дахьаш, ليظهره, и дин гучудаккхархьама. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. Делера къинхетам, маршалла хуьлда вай Делан элчанна а, цуьнан цӀийнан ахӀлунна а, цуьнан асхьабийн тобанна а, цунна тӀаьхьа мел ваьллачунна а къематде кхаччалц. عباد الله, хӀай Делан лайш, أوصيكم, ас шуьга весет до, وإياي أولا, сайга сайга хьалхар а деш, بتقوى الله تعالى, Делах кхерарца. فاتقوه, цунах кхералаш. وأطيعوه, цунна муьтӀахь хилалаш. إن الله, баккъала и Дела ма ву, مع الذين اتقوا, шех кхерчаьрца, والذين هم محسنون, ша магийна йолу дика Ӏамал ешчаьрца ву АллахӀ Дела. يقول الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إنها لكبيرة إلا على الخاشعين. Дала боху шен сийлахь долу Къуръан чохь: يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллинарш, استعينوا, аша гӀо лахалаш, بالصبر, собарца, والصلاة, ламазца, إنها لكبيرة إلا على الخاشعين, баккъалла и кхочуш далур дац Далла муьтӀахь волчунна бен. Вай тахана къамел хир ду собарах лаьцна. Собарах лаьцна къамел вай хӀунда деш ду хьуна аьлча, муьлхха долу адамийн собар оьшу оха дуьнен чохь Далла хьарам динчунах ларвала. Дала де аьлла тӀедиллинарг кхочушдан, тӀебогӀуш мархийн бутт хилча, тӀебогӀуш беза бутт хилча, вайна массарна а оха замангахь оьшуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, собар ду. Дала шен сийлахь долу Къуръан чохь боху: يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллинарш, استعينوا, аша гӀо лахалаш, дуьне халонаш, дуьне баланаш, дуьне сингаттамаш шайна тӀе дазделча, аша гӀо лахалаш, بالصبر, собарца, والصلاة, ламазца, إنها لكبيرة إلا على الخاشعين, баккъалла и кхочуш далур ма дац Далла муьтӀахь волчунна бен. Кхечу Къуръан аят чохь боху Дала собарах лаьцна: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. Дала боху шен сийлахь долу Къуръан чохь собарах лаьцна: يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллинарш, اصبروا, шу собаре хилалаш, шайна тӀе халонаш яхкича, Далла Ӏеса ма хилалаш. وصابروا, тӀех сов собаре хилалаш, ца тешначаьрга, ورابطوا, вовшах чӀогӀа лацалаш, Дела реза волчу хӀуманна тӀехь. واتقوا الله, Делах кхералаш, لعلكم تفلحون, даккхийдийр ду шу, боху Дала вайга. Собарах лаьцна Делан салам хилла Делан Элчано боху шен хьадисехь: الطهور شطر الإيمان. ЦӀано ах ийман ду, боху Делан салам хилла Делан Элчано. والحمد لله бохуш долу дашно تملأ الميزان, мизан терза дузур ду. وسبحان الله والحمد لله бохуш долу шина дашо تملآن, цу шиммо дузур ду, ما بين السماوات والأرض, стигланий, латтийний юкъахь йолу юкъ. الصلاة, боху Делан салам хилла Делан Элчано, ламаз, نور, нур ду шуна, боху. وصدقة, сагӀа, برهان, тешалла ду шуна, боху. والصبر, собар, ضياء, серло ю шуна, боху. والقرآن, Къуръан, حجة لك أو عليك. Къуръан кхана догӀуш къематдийнахь хьуна тешалла деш догӀур ду хьуна, цо бохург хьо деш валахь. أو عليك, я хьуна дуьхьал тешалла деш догӀур ду хьуна, ахь цо бохург ца динехь. Цул тӀаьхьа боху Делан салам хийла элчано масал далош, дуьне масал далош: «كل الناس يغدو», хӀора стаг Ӏуьйранна ара волу. «فبائع نفسه», хӀора стага шен дегӀаца мах бо. «ومعتقها», цхьаволчо шен са жоьжахатин цӀарах хьалхадоккхуш мах бо, «أو موبقها», цхьаволчо шен са жоьжахати чу дахийтуш мах бо. Дала шен сийлахь долу Къуръан чохь Делан салам хийла элча хьадисехь билгалдаьккхина вайн собарах лаьцна долу аяташ, пайхамар хьадисаш. Амма собаре хир волчу стагана хилуш йолу ял, Дала боху шен сийлахь долу Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. فأولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Дала боху шен сийлахь долу Къуръан чохь собаре хиллачеран ял юьйцуш: «ولنبلونكم», шу дитине дуьтур ма дац, боху Дала. Ша дуьнен чу кхоьллина волу мел кхоьллиниг витине ша вуьтур ма вац, дехар дуьсу, боху Дала. «بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات». Хьаьнца зуьйр ву, боху Дала, адамаш стенца зуьйр ду, боху Дала? Кхерамаш сатийсарца, мацалла цӀа яийтарца, мацалла яийтарца, даьхни, стоьмаш, доьзалш эшабарца. И оцу шадолу хӀуманца Дала ша зуьйр ду, боху. Дитине дуьтур ма дац ша шу, дехар дуьсу, боху Дала. «فبشر الصابرين», ахь кхаъ баккхалахь, боху, собаре хиллачунна. Дуьне баланаш шена сов девлча, дуьне халонаш шена сов евлча, кхерам цӀа биъча, мацалла цӀа еача, доьзалш эшам хилча, стоьмашкахь эшам хилча, дуьне даьхнашкахь эшам хилча, и шадолу баланаш шена цӀа деача, собаре хиллачунна кхаъ баккхалахь. «فبشر الصابرين», ахь кхаъ баккхалахь собаре хиллачарна. «الذين», уьш бу уьш, «إذا أصابتهم مصيبة», шайна тӀе баланаш даьхкича, «قالوا», олуш берш: «إنا لله وإنا إليه راجعون». Баккъалла а вай Далла ду, баккъалла а вай Деле дерзур ду бохуш берш бу хьуна уьш. «أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة». Царна хир ду шайн кхиош кхобуш волчу АллахӀ Делера гечдар, къинхетам, «وأولئك هم المهتدون», баккъалла а уьш бу хьуна нисбелларш, боху Дала. Тахана дуьне баланаш сов девлча, дуьне халонаш тӀекхетча, гӀайгӀанаш, сингаттамаш сов девлча, «إنا لله وإنا إليه راجعون» бохуш болу нахана, баккъалла а вай Делера ду, баккъалла а вай Деле доьрзур ду бохуш берш, царна Делегара гечдар, Делера къинхетам хир бу хьуна. «وأولئك هم المهتدون», баккъалла а уьш бу хьуна нисбелларш, боху Дала. Делан салам хийла элчано боху шен хьадисехь: вайн мел дуьне баланаш сов девлча, ма доккха хӀума ду, соьгара цхьа хӀума делитехь, Дала Ӏеса хилитехь со, Дела реза воцург дитехь аьлла, бехкамаш леха дуьйлало вай. Делан салам хийла элчано боху шен хьадисехь: «إن الله إذا أحب قوما», оцу АллахӀ Дала цхьа къам дукха дезча, «ابتلاهم», Дала зуьйр бу уьш, боху. «فمن رضي», царах милла а реза хилларг Дала ша зер, «فله الرضا», Дела реза хилар ду хьуна цунна. «ومن سخط», оьгӀазваханиг, Дела оьгӀазван а хир ю хьуна цунна, боху. Делан салам хийла элчанга хаьттира, боху, асхьабаша: Дала дукхах зуьйр берш муьлш хир бу аьлла. Делан салам хийла элчано элира, боху: «الأنبياء ثم الأمثل فالأمثل». Пайхамарш хир бу, цул тӀаьхьа царах тера берш, тера берш хир бу аьлла. «يبتلى الرجل حسب دينه», элира, боху, Делан салам хийла элчано. Стага, къонах Дала зуьйр ву шен дине хьаьжжина. Цуьнан дин чӀогӀа делахь, цуьнан зер чӀогӀа хир ду хьуна, цуьнан дин гӀийла делахь, зер кӀезиг хир ду хьуна, элира, боху. Цул совнаха Делан салам хийла элчано боху шен хьадисехь: «إن الله إذا أراد بعبده خيرا», оцу АллахӀ Дала лиъча цхьа лайна дика, «عجل له عقوبة في الدنيا», Дала сиха дийр ду цуьнан кхел яр дуьнен чохь. Цо латийна долу къан дуьхьал бекхам бар дуьнен чохь Дала сиха дийр ду цунна, боху. ХӀунда аьлча дуьнен чохь долу сингаттамаш, дуьнен чохь долу баланаш, эхартахь долу баланаш, эхартахь хир долу сингаттамаш дуьстича, хӀумма йоцу мера дуьне. Дала цхьа дика дан лиъча, лайгара Ӏасал яьлча, Дала сиха дийр ду хьуна цунна Ӏазап дуьнен чохь. Амма Дала цхьа лайна гӀо лиъча, дуьнен чохь цуьнгара цхьа Ӏасал яьлча, Дала цуьнан бекхам бар эхарте а дӀатохур ду хьуна боху. Оцу веза хиллачу Дала вай къинойх цӀандойла вай. Оцу веза хиллачу Дала баланаш тӀедиттича собаре хилар лойла вай. Делан салам кхийдина Элчано элира боху: «عجبا لأمر المؤمن», кхета бу бусалба стеган болх. Кхета бу цуьнан болх, боккха бу бусалба стеган болх аьлла. Дуьнен чохь дика дерг цунах хьакхаделча, Далла хастам бо ял хуьлу цунна. ВО дерг хьакхаделча, Делера ду хууш собаре хилча а ял хуьлу цунна. Боккха бу цуьнан болх элира боху Делан салам кхийдина Элчано. Тахана дуьнен чохь гӀайгӀанаш, сингаттамаш тӀеэцча, бехказло яц шуна вайна. Дала ца магийначунна тӀаьхьадовла бехказло яц шуна вайна. Денна а, буса а и баланаш хьехош, и баланаш дуьйцуш, Деле кхайкха а ца кхайкхош, Деле хьаста а ца луш лела бехказло яц шуна вайна. Имам Ахьмад бин Хьанбал, Дела реза хуьлда цунна, ша волчу замангахь Ӏилман дахила ву и, мазхӀаб дахила ву и, Ӏелам стаг хила ву и, Делан гергара стаг хила ву и, ша волчу замангахь тӀехӀоьттина долу Ӏедало Ӏилмангахь цхьа хӀуманах юхавала аьлча, ша оцу белхах юхавер вац, ша нийсонан тӀехь ву бохуш, цу замангахь цхьа тилбала болу нах Ӏилмангахь юхавала аьлча, юха ца ваьлла и. И юха ца ваьлча, чувоьллина и. Чувоьллича, ша чувоьллина волу меттехь доӀа деш хилла цо Деле: «Я АллахӀ, везан Дела, чуволлара а ловр дара ша», олуш хилла цо. Кху чохь йолу хӀусамаш шен хӀусамаш дӀатер ю олуш хилла цо. «Я АллахӀ, везан Дела, Ӏазап кхача а йолу, валар тӀекхача а и ловр дара ша», олуш хилла цо. ХӀунда аьлча веллачул тӀаьхьа гӀазот хир дуй хаьа шена олуш хилла цо. «Я АллахӀ, везан Дела», аьлла, кхайкхам беш хилла цо. Церан шед дахлар велахь ша олуш хилла. ХӀунда аьлча цу замангахь тӀехӀоьттина долу Ӏедало шед беш хилла. ТаӀзар деш нахана. Церан шед дахлар велахь, бакъонна тӀера дӀатовш кхерам бу-кх ша олуш хилла цо. Шед дахлар велахь, и шед бехк болийча, собаре ца хила кхерам ша аьлла цо. Массо а агӀор цунна таӀзар лай чу а веллича, массо а агӀор бала а цунна хьегийтича, и къаста ца велча, адамийн араваьккхира боху иза. Адам гулла а дина, майдане ара а ваьккхина, шед тохка кечдеш вара и боху. И араваьккхинчу замангахь, цу гулделла адамаш юкъахь цу замангахь нахана вовза а вевзаш, инзаре воккха къу хилла. Оцу имам Ахьмада ша къу воллушехь, ша хастон тӀехь воллушехь, Дала цхьа дика далийтина цу стагигара. Оцу имам Ахьмада бӀаьргаш кхераделла цунна гича, и воьхна гича, адамаш юкъара мохь туьйхира боху цо: «Я имам Ахьмад, шен дегӀо 18 000 шед лайна хьуна», элира боху. Хасто бахьана долуш. ХӀума лачкъийна, къена хилла аша, хӀума лачкъийна, хӀума лачкъийна бахьана долуш, хасто бахьана долуш, 18 000 шед тохна хьуна шен дегӀо, и дегӀо ла а лайра хьуна шен 18 000 шед. Бакъонна тӀехь ву хьуна хьо, собаре хилалахь, элира боху. Оцу имам Ахьмада дуьйцу ша паргӀатваьллачул тӀаьхьа: «Валлахи, шен чоь тухуш шен кӀад велча, шен кӀад ма ца ло», аьлла цо. КӀелхьара хьала а хьожуш олуш хилла цо, хи мала хьайна, ца доӀа хьайна олуш хилла цо шен чоь тухучо. Собаре хилалахь аьлла-кх оцу къуно. 18 000 шед тохна хьуна шена хасто бахьана долуш, хьо бакъонна тӀехь ву хьо, собаре хилалахь аьлла. Ша паргӀатваьллачул тӀаьхьа имам Ахьмада доӀа деш хилла: «Я АллахӀ, везан Дела, гечделахь хьенех динчун, хьенех динчун». КӀанто аьлла-кх цуьнга: «ХӀай дада, хасто лелийна стаг ма ву, цунна гечдар муха доьху ахьа?» аьлла. Имам Ахьмада элира боху: «Бусалба нахана шегара цхьа дика даьлла стаг ву», аьлла. Айюб-пайхамар, Делера къинхетам хуьлда цунна, Айюб-пайхамар, Дала доьзал делла, даьхни делла, дегӀ могушалла елла, массо а агӀор Дала ниӀматаш делла пайхамар хилла ву и. И шадерг Дала дӀаэцна цуьнгара. Могушалла дӀаэцна, доьзал дӀаэцна, даьхни дӀаэцна, шен кӀеллахь дегӀаца йоцу могушаллица и висина замангахь, оцу могушалло ша кӀел витича, оцу АллахӀ Деле: «Я АллахӀ, везан Дела, ша цомгуш хилла, шен дарба ло со», олуш, Къуръан чу хьахийна ду цо дина долу доӀа. Оцо дина долу доӀа муха ду хьуна аьлча: «رب إني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين». Я АллахӀ, везан Дела, гӀо дерг хьакхаделира шех, къинхетаме хьо ву-кх, элира боху цо. Я АллахӀ, везан Дела, дарба лохьа шена, доьзал лохьа шена, бахам лохьа сан олуш. Я АллахӀ, везан Дела, гӀо дерг хьакхаделла шех, къинхетаме АллахӀ хьо ву-кх, элира боху Айюб-пайхамаро. Делан салам хилла Элчано бохуш долу дош харц ца лиш, Дала уггар чӀогӀа дуьйна берш пайхамарш бу. Цул тӀаьхьа царах тера берш, царах тера берш муьлш бу хьуна аьлча, Делан гергара нах бу. Делан гергара нах, овлияаш бу. Делах кхоьруш болу нах бу. Делан салам хилла Делан элча Исраъ вал МиӀраж хилла замангахь, МиӀража Дала шен дуьхьал вигина замангахь, цхьана метте кхечира боху Делан салам хилла Делан элча. Оцу метте кхаьчча, цу меттехь йолу инзаре хьожах цецваьлла Делан салам хилла Делан элчано элира боху: «Ма инзаре хаза хьожа ю яра, стенгара хьайогӀуш яра хьожа ю?» аьлла хаттар дича, Жабраил-малико элира боху: «ФирӀавн волу замангахь ФирӀавнан йоӀ коччар беш лай хьожа ю яра», элира боху. ФирӀавнан йоӀ коччар беш хилла йолу лай хьожа ю, элира боху. И ФирӀавнан йоӀ коччар бина болу лай, коччар бина хилла йолу лай, и хьожа хӀунда йогӀуш хилар вай ойла йича, лай хилла и. ФирӀавнан йоӀ коччар беш лай хилла и. Цуьнан коччар беш замангахь, ФирӀавн вайн массарна а ма хаьа мила ву. Цуьнан коччар беш замангахь карара ехк охьайоьжна и. Ойла елаш, карара ехк охьайоьжна йолу зуда мила ю хьуна аьлча, лай ю и. Я шен са, я шен дегӀ, я шен бахам, я шен доьзал карахь боцуш стаг ю и. Шен карара ехк охьайоьжча, ойла елаш, тахана вайгахь доза собар ду шуна. Шен карара ехк охьайоьжча, охьадаьӀна ехк хьалаоьцуш йолу замангахь шен дагахь доккхуш долу бисмилла чӀогӀа даьлла цуьнан багара. Шен дагахь доккхуш хилла долу бисмилла чӀогӀа даьлла цуьнан багара. И бисмилла чӀогӀа даьлча, оцу йоӀана хезна, ФирӀавнан йоӀана хезна и бисмилла. Бисмиллахир-рахманир-рахим, ас доладан езачу АллахӀ цӀерца бохург ду и. Ас доладан езачу АллахӀ цӀерца аьлла, ехк хьайоьцучу замангахь цу йоӀа хезна, шен да воцург кхин дела ву хьан аьлла. ХӀунда аьлча ФирӀавн дела ву бохуш, кхайкхам беш хилла цу замангахь. ЙоӀа аьлла, шен да воцург кхин дела ву хьан аьлла. Лай хилла йолу зудчо элира боху: «Хьо кхиош кхобуш верг, хьан да кхиош кхобуш верг, со кхиош кхобуш верг АллахӀ ву», элира боху. ЙоӀа сихъелла шен дега дӀакхачийра боху и хабар. Я дега дӀакхачийча, оцу дас, дела ву бохуш хилла волу ФирӀавн, Дала хӀаллаквина волу ФирӀавн, цо массо а агӀор таӀзар латтийра боху цу зудчунна тӀехь. ТаӀзар чӀогӀа мел долу, и динца мел долу, оцу зудчо олуш дерг хӀун хилла хьуна аьлча ФирӀавниг: «Хьо кхиош кхобуш верг, ша кхиош кхобуш верг АллахӀ ву», олуш хилла цо. И цхьаьнниг цхьана кепара и къар ца елча, и йийна дӀаяккха йиш ма ца хилла цу замангахь, хӀунда аьлча къарван везаш хилла цу замангахь стаг. Ша дела ву бохуш ма хиллий. Цхьаьнниг цхьана кепара и къар ца елча шена, ФирӀавна амар дира боху, виъ доьзалхо хилла цуьнан, виъ доьзалхо хьавалийла цуьнан аьлла. Виъ доьзалхо хьа а валийна, ен чохь детта цӀий а дина, цу замангахь инзаре Ӏадат хилла, стаге ца кхийтуш. Стага деттан чу а кхуссуш вагош хилла, цӀий дина деттан чу а кхуссуш вагош хилла цу замангахь стаг. Детта дохаделлачул тӀаьхьа хьалхара волу доьзалхо деттан цӀа а вигина, ФирӀавна элира боху: «Мила ву хьан дела?» аьлла. Нанас элира боху: «Ша кхиош кхобуш верг, хьо кхиош кхобуш верг, ша верг вай кхиош кхобуш верг АллахӀ ву», элира боху нанас. ШолгӀа доьзалхо тӀе вигира боху, шолгӀа доьзалхо тӀе вигича иза элира боху. КхоалгӀа тӀе вигича иза элира боху. ВоьалгӀа доьзалхо тӀе вигича, уггар жимах волу доьзалхо хилла и, мотталлиш доьзалхо а хилла и. И тӀе вигича ненан дог доьхна, бӀаьргех хи даьлла. И ненан дог доьхча, и АллахӀ Делан къинхетам цӀа бесна цу меттехь. Оцу АллахӀ Дела шен ницкъ гучубесна цу меттехь. Оцу меттехь деттан тӀехула лаьцна долу оцу бело къамел дира боху. Ша кхиош кхобуш верг, шен нана кхиош кхобуш верг, хьо кхиош кхобуш верг АллахӀ Дела ву аьлла, мохь туьйхира боху оцу бело. Оцу меттехь мохь тоьхча, и бер хӀаллакдира боху, и нана а хӀаллакдира боху. Исраъ вал МиӀраж хилла замангахь, оцу ялсаманин чохь кхетта йолу хьожа, Делан салам хилла Делан элча, оцу хӀусамненан, оцу зудчунах йогӀуш хилла йолу хьожа ю и. Тахана, хӀай бусалба вежарий, юй вай бехказло, зударий нахаца лелаш бара аьлла, къаьркъаш дохкар алсамдаьллера аьлла, хьарам дохуш долу рицкъаш, агӀонаш алсамйоьллера аьлла, Дала Ӏеса хила бакъо юй вай тахана? Цхьаьнниг цхьана кепара бакъо юй вай? Зударий нахаца лелаш бара аьлла, царна тӀекхийда бакъо юй вай? Къаьркъаш дохкар алсамдаьллера аьлла, къаьркъаш мела бакъо юй вай? Нахе зуламаш дан бакъо юй вай? Цхьаьнниг цхьа бакъо яц шуна вай. Оцу дийцаран ойла е аш, оцу дийцаран хетар де аш. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، ويا فوزا للمستغفرين، أستغفر الله.